Komið sæl. Við ætlum þá að byrja umfjöllun okkar benda og tengdalista. Þetta efni er úr 13. kafla í kennslubókinni eftir Savitz. Og sá kafli skiptist í annars vegar það sem við getum kallað hnúta og tengdalista og hins vegar stafla og biðræðir eða stacks and queues. En við byrjum semst á hnútunum og tengdum listum. Það er kafli 13.1. Nú, þá er kannski rétt að byrja starfst á því að skilgreina hvað er tengdur listi, linked list. Þetta er það sem við köllum tengdur listi á íslensku. Jú, tengdur listi er listi sem að getur stækkað og minkað á meðan að forriti keyrir. Og við búum til tengdalista með því að nota benda. Þannig að aftur sjáum við núna hérna not fyrir benda sem við höfum verið að leggja áherslu á í námskeiðuna forritun og líka í uppreifinu okkar í þessu námskeiðu gagnaskipana. Tengdalisti, hann samanstendur oft af strökts eða klösum sem að innihalda bendabreytur sem að tengja þessa ströks eða klasses við aðrar kviklega breytur. Það er ágætt að ímynda sér að tengdalista sem svona einhverja hluti sem að við getum teiknað sem box og sem að tengjast öðrum hlutum með örfum. Tökum dæmi um þennan tengdalista hérna neðst á glærunni. Þá erum við með, í raunverulega má segja við séum með þrjá hnúta eins og það heitir. Það er þessi hnútu sem inniheldur hérna hlutin 10, síðan bendir sá, og þessi hnútur inniheldur líka bendi, sem að bendir á næsta hnút, sá hnútur inniheldur hlutin 12, eða töluna 12, og líka annan bendi sem að bendir á nýjan hnút hér sem að inniheldur 14 og síðan einhvers konar endamarkar hér vegna þess að listin endar hérna. Nú síðan erum við með sérstaka bendi hér sem að er kallaður headbendir eða haus sem að bendir þá á fyrsta hnútin í listanum. Og eins og ég sagði, þá var þessi box sem við sáum hérna á myndin og undan kallaðir nót, sá ensku, eða hnútar. Og hnútarnir, þegar þeir eru settir saman í svona lista, þá erum að ræða tengda lista. Það er að segja sérhver hnútur inniheldur bendi sem að bendir á næsta stakk í listanum. Þannig að hnútarnir, þeir innihalda bæði einhvers konar gögn eða data item og einni bendi sem að getur þá bent á næsta hnút af sömu tegund. Og athugið að bendirinn, hann bendir á allan hnútin, ekki bara á einhver tiltekin hlut í hnútnum. Ef við skoðum til dæmis hérna display 13.1 þá sjáum við hérna að við erum með þrjá hnúta. Það er þessi fyrsti hnútur hérna sem að við getum kallað að sé hausinn á listanum. Hann inniheldur strengin rolls, hann inniheldur líka integratöluna 10 og svo inniheldur hann bendi. Hvert bendir þessi bendir, hann bendir á næsta hnút, á allan hnútin í heildsinni. Hann bendir ekki hérna á strengin jam, heldur á allan hnútin í heildsinni. Þessi hnútur hér inni heldur síðan strengin jam og töluna 3 og hann inni heldur jafnframt bendi sem bendir á þriðja hnútin í listanum sem að inni heldur strengin 10 og töluna 2 og síðan er hér endmarker í lokin vegna þess að þetta er endirinn á listanum, þar að segja þessi endanhútur, hann bendir ekki á neitt annan hút.
Nú, og takkið eftir hér að það sem við köllum hérna head pointer er bendir á fyrsta hnútin í listanum okkar. Þetta er head bendir. Aðtjóðu að það er talað um head bendi eða hausa bendi. En jáframt er talað um haus á listanum. Þá er verið að tala um fyrsta hnútin. Haus listans er fyrsti hnúturinn. En hausa bendirinn er bendirinn sem að bendir á fyrsta hnútinn. Nú hvernig útfærum við þá svona hnúta? Já, í C++ þá getum við útfært á sem annarkvort structs eða klasa. Og við tökum hérna dæmi að þessum hnút sem við vorum að skoða áðan sem inniheldur tvennskona gögn annars vegar string sem við köllum hérna item og hins vegar integer og köllum hérna count þannig að þetta eru tvær breytur item af taginu string count af taginu int og við erum með þessa tvær breytur sem meðlima breytur í struktúrnum listnót við köllum þetta hérna listnót Og það sem er þá nýtt hérna hjá okkur er þetta, þessi skilgreining hér, listnote stjarnalink. Hvað þýðir þetta? Já, við stjarnalink þýðir þá að vera með að búa okkur til bendi, eða skilgreina bendi. Og hvert er tagið á þessum bendi? Á hvað, hvers konar tag bendir hann? Jú, hann bendir á listnote. Hann bendir á þennan strúktur sem við erum að búa til. Og svona hring, eins konar hring skilgreining, circular definition, er leyfileg í C++. Við erum að skilgreina einhvern strúktur sem að kallast listnót, sem á að lýsa hnútnum okkar. Hnúturinn inniheldur breytu sem heitir item af taginu string, Hún heldur líka inniheldur aðra breytu sem heitir count af taginu integer og jafnframt inniheldur þessi strúktúr bendi sem er af taginu listnót. Það er að segja hann bendir á listnót. Hann bendir á þennan strúktúr á tag sem er sem við erum að búa til. Og þetta passar þá við þessi skilgreining okkar. Skilgreining okkar passar við myndina sem vorum að skoða á display 13.1 þar sem að þessi hnútur hér eða strökt inniheldur hérna strengin inniheldur einhvers konar streng í þessu tilvikir roles, inniheldur líka integer af taginu 10 og inniheldur síðan bendi sem að bendir á annan hnút, sem sagt annan strökt Þannig að þessi skilgreining á strökt listnót samsvarar alveg þessari mynd okkar þarna að framan. Nú eins og áður og höfum við séð að það getur verið þægilegt að nota typedef til að þess að búa til ný tagnöfn. Munið þegar við notum typedef þá þurftum við að vera með þekkta tagið fyrst og nýja tagið okkar. Næst, þekkta tagið okkar hér í TypeDef skilgreiningunni er listnót stjarna, þar sem bendir á listnót og við ætlum að eiga nafni við það sem við köllum listnót pointer. Þannig að listnót pointer er ekkit annað en bendir á listnót, það er bendir á svona hnút okkar eða svona strökt. Nú, við töluðum hérna um haus á lista og hér er raunverulega display 13.1 og eins og ég sagði áðan þá er það hausinn hérna. Það er eiginlega tvö hugtök sem við erum að nota hérna, annars vegar hausa bendirinn, það er þessi hér. Það er bendirinn sem bendir á fyrsta stakið í tengda listanum okkar.
Tengdi listin okkar samanstendur af þessum þremur hlutum hér, eða þremur stökum. Í okkar tilviki eru þetta strökt, þannig að við erum með þrjú strökt hérna. Og hausabendurinn bendir á fyrsta stakið, fyrsta strökt. Og það vill svo til að fyrsta stakið í tengdum lista er oft kallaði líka hauslistans. En það má ekki rugla saman hausabendinum og hauslistans. Hausabendurinn sem sagt bendir á hauslistans. Sest fyrsta stakið. Og í tengdum listum þá þurfum við alltaf að hafa hausabendi. Við þurfum alltaf að hafa einhvern bendi sem bendir á fyrsta stak. Og hvernig gætum við skilgreint þess konar bendi? Jú, til dæmis með því að nota typedef skilgreininguna frá því áðan og sagt einfaldlega listnote pointer head. Hvað þýðir það? Já, það þýðir þá bara einfaldlega það að head er bendir á listnót. Head er þá bendir á svona struktúr. Nú, þá þegar við erum búin að svona skilgreina hvernig tengdu listi lítur út og við getum búið okkur til tengda lista af strökt. Þá er spurningin hvernig getum við komist í einstaka breytur í listanum. Nú, ef við förum aftur í display 13.1 sem er hér, þá er spurningin hvernig getum við til dæmis accesserað og komist í einstaka breytuna 10 hér eða gildi 10. Hvað við viljum til dæmis breyta þessu gildi? Já, þá getum við gert það á þennan hátt. Stjarna head innan sviga punktu count saman sem 12. Hvað þýðir þetta raunverulega? Já, munið það að head er bendabreyta. Þannig ef við notum dereferencing á bendin, dereferencing, þá er það, þá komist við í hnútin sem að headband er á. Munið, þetta er mjög mikilvægt atrið og við höfum rætt þetta nokkuð oft. Munin á bendinum sjálfum og því sem að hann bendir á. Head er bendirinn sjálfur, stjarnahead, það sem kallast dereferencing, er það sem hann bendir á. Í okkar tilviki er stjarnahead hnútur eða strökt sem að headband er á. Þannig að við getum sagt stjarnahead punktur count sama sem 12. Förum tilbaka. Head er hér, það er bendirinn sjálfur. Stjarnahead er þá hauslistans eða fyrstin húturinn. Og hvað er það? Það er strökt. Hvernig nálgast maður einstakar meðlimi í strökt? Jú, maður notar punkt. Muni eftir því, eins og þegar maður nálgast meðlema breytur til dæmis í klasa. Maður nota punkt til að komast í einstakar meðlema breytur. Og þess vegna erum við með hérna stjarnahead, punktur, count, sama sem 12. Og akkur þurfum við sviga hérna utan, jú það er vegna þess að punkturinn hefur hærri forgang heldur en stjarna. Þannig að við þurfum fyrst að framkvæma stjörnu með því að hafa það hér innan sviga og segjum síðan punktu count sama sem 12. Nú, það er hins vegar kannski þægilegri og læsilegri aðferð til þess að komast í svæði eða meðlema breytur sem að bendir á. Og það er arrow operator, örvarvirkin. Hann nefnilega sameinar dereferencing virkjan og dot virkjan til þess að komast í meðlim í strökt sem að, eða hlut sem er bentir á. Þannig að í stað þess að skrifa stjarna head innan sviga punktu count saman sem 12,
þá getum við einfaldlega sagt head ör count sama sem 12. Og þessi ritáttur er mun algengari heldur en þessi hérna fyrri. En hann þýðir nákvæmlega það sama. Og það hægt að hugsa sem svo. Örin segir mér þá, ég hettir þá bendir. Það sem hann bendir á, ég ætla að komast í count hluta þess. Count meðlum að breytuna á því sem að hett bendir á. Þannig mætti hugsa sér þennan ritátt. Og í þessu tilvík erum við að gefa count meðlum að breytinu gildi 12. Þannig að það sem við erum þá að gera hér, ef að við ímyndum okkur að við erum með tengdalistan okkar hérna eins og áður, það er rolls 10, það er jam 3, það er t2 og svo er hérna 0, þetta er endomarkar sem við tölum um á eftir. Og hérna er hausabendurinn okkar og þegar við segjum head, ör, count saman sem 12, þá erum við með hausabendin okkar fylgjum örinni, getum við sagt, fylgjum bendinum og komust í count meðlumabreytuna í því, þeim strökt sem að bent er á. Setum það sem 12 og sambaralinn hátt getum við sagt head, ör, item, head, hér, ör, item, það er hérna fyrsti hlutin í ströktunum, það er stringurinn. Verður hérna bagels en var áður rolls. Nú, við sáum hérna á undan að ef ég fer tilbaka að hérna í lokin er sérstakt item sem heitir null sem við hefum ekki séð áður. Hvað er þetta null? Já, þetta er fyrirfram skilgreindur konstant sem er notaður einmitt sem svona enda marker fyrir tengda lista. Þannig að forrit getur svona að rúla sig í gegnum lista af hnútum með því að fara eftir bendunum en þegar það finnur síðan hnút sem að inniheldur null fyrir bendin þá veit það að það er komið að enda á listanum. Og null þýðir þá raunverulega gildi á bendi sem að bendir ekki á neitt. Það er raunverulega hugsunin. Null er bara gildi á bendi sem að bendir á ekkert. Hvað stendur null fyrir? Hérna segir við að null sé sko skilgreindur konstant. Hvernig er hann skilgreindur? Jú, hann er bara skilgreindur sem 0. Og aðtöð að hvaða bendi sem er getur fengi gildi 0. Við getum sagt búið okkur til sko breytu sem heitir þér hérna sem er bendir á doppul og við getum sagt þið sama sem 0. Þetta er leifilegt. Þannig að hvaða bendir að hvaða tægi sem er getur fengi gildi 0. Og til þess að nota 0 þá þurfum við, nægir okkur til dæmis bara inklútir að iostim vegna þess að skilgreiningin á null er í því forritunar safni og við þurfum ekkert using directive fyrir það. Nú, við sáum áðan í display 13.2 að við vorum með sérstætt tengdan lista. Og tengdu listi er þá listi af hnútum þar sem að sérhver hnútur hefur einhverja meðlumabreytu sem er bendir sem hann bendir þá á næsta hnút í listanum. Eins og hér, við erum með hérna tengdan lista við sérhvern hnútur hér ja, í þessum tilviki inniheldur tengdilistin þrjá hnúta sérhvern hnútur inniheldur bendi fyrsti hnúturinn bendir hérna á næsta hnút sem inniheldur stöngin jam og integer 3 og síðan aftur bendi það er ein meðlum að breytan er sem sagt bendir og hérna í lokin ættu við raunverulega að skrifa null vegna þess að bendirinn í síðasta hnútnum
er óskilgreindur, þar sé hann bendir ekki á neitt og þá vitum við það að listin endar hér. Hausabendirinn bendir á fyrsta staki í listanum og fyrsta staki í listanum er fyrsti hluturinn, er í þessu tilviki fyrsti hnúturinn, er oft kallaður hauslistans. Og þetta er það sem ég sagði áðan að bendabreytan haus bendir á fyrstan hútin. En hausabendirinn sjálfur, hann er ekki hauslistans. Hann bara bendir á hauslistans. Og síðasti hnúturinn inniheldur einmitt bendi sem er settur sem null.